Сәлем достар, бүгін сіздермен байланысқа шығып отырғанымызға өте қуаныштымыз. Сіздердің сұраныстарыңыз бойынша біз кезекті студентімізбен таныстырудамыз. Яғни бізде студияда қонақта Бексұлтан Мырза. Сізді көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Біз білеміз, сіз керемет актерсіз. Жалпы актерлық қалай басталды, сол туралы айтып кетсеңіз. Біріншіден осында шақырғандарыңызға көптен-көп рахмет. Негізі актер болу менің бала кезден арманым. Өзімнің актерлік шеберлігімді көгілдір экрандағы адамдармен бөлісіп, көрермендермен өзімнің актерлік шеберлігімен таңғалдыру менің кішкентай кезімнің арманым болатын. Негізі оның бәрі былай басталды.